Oke teman-teman, di video kali ini saya akan membagikan tutorial cara mematikan atau menghilangkan bunyi titit di Honda Vario 150. Pertama kita pencet tombol yang di bawah, ini bunyi. Kemudian cara menghilangkan suara bip-bip atau titit tersebut, kita tekan merah dan segera tekan yang di atas satu kali. Coba kita lihat. Kemudian kita matikan. Oke. Kita hidupkan lagi. Nah, seperti ini. Demikian tutorial kali ini, semoga bermanfaat. Oke teman-teman, di video kali ini saya akan membagikan tutorial cara mematikan atau menghilangkan bunyi titit di Honda Vario 150. Pertama kita pencet tombol yang di bawah, ini bunyi. Kemudian cara menghilangkan suara bip-bip atau titit tersebut, kita tekan merah dan segera tekan yang di atas satu kali. Coba kita lihat. Kemudian kita matikan. Oke. Kita hidupkan lagi. Nah, seperti ini. Demikian tutorial kali ini, semoga bermanfaat.